Faatasi mai le Afioga Galumalemana Tupuola Tipi o Tagavai o le sui o le Radio Samoa i Apia o totoga le vaega taua mo tatou i lenei foi taimi o le taeao. Lau Afioga Galumalemana, faafetai mo le taimi, malo le soifua manuia. Ia, faatalofa i lau Susuga Tavai, ia, ma le mamalu foi o le tatou atunuu o tatou mafuta i le tautua masani. Malo le soifua. Malo faafetai mo lenei taeao. Maua ua suia le taitai o le HRPP, e mafai ona e faalautele lea tulaga faamolemole a. A, ua suia le taitai o le Itu Agai i totonu o le Palemene, ae o lo o tumau pea le taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, le Susuga ia Tuilaepa Lupesoli Sailele Malielegaoi. Ae masalo e te le o maua mai o le suiga lea sa faatino i teuteuga foi o Tulafono Tumau sa faapena ona talanoaina e le Palemene i le vaiaso ua tuanai atu nei. O lea la ua see atu le Sui Taitai o le Pati Faaupufai o Agaia le Malo e avea nei ma Taitai o le Itu Agai i totonu o le Palemene. O le a le eseesega o vaega ia e lua o le Taitai o le HRPP i totonu o le Palemene ma le Taitai o le HRPP i le Vaega Faaupufai? Faamolemole a Galumalemana. O le O le Taitai o le Itu Agai o le tofiga faa-Palemene, a o le Taitai o le Pati o le lotoifale lena o le Vaega Faaupufai. O le Taitai la o le Itu Agai, o la e i totonu o Tulafono Tumau a le Palemene. O le mafuaaga foi lena o le faiga o le faia o teuteuga ina ia mo faapea e faamalolo ia le Taitai o le Itu Agai i le tulaga foi lea ua silia ma le 6 masina, ia, po o le 6 masina foi, ona see lea o le Sui Taitai e avea ma Taitai o le Itu Agai, e pei ona i ai le agaga tonu o le teuteuga lea sa pasia e le Palemene, ma ua faapena foi ona talia e le Tofa ia Lauofo Fonotoe Pia Lauofo, ia le faaiuga lea ua taoto ai Tulafono Tumau ua see atu ai nei e taitai ia le Itu Agai i totonu o le Palemene. O le isi la fonotaga o sosoo ai nei e le Palemene i le masina o Mati, o i ina lea la a amata ai loa ona faatino ona tiute. Ae o le Aso Faraile lea na tea nei ina ua pasia ia le teuteuga, lea sa faapena ona ia see atu ai i le nofoa o le Taitai o le Itu Agai. So, o le tofiga la o le Taitai o le Itu Agai i totonu o le Palemene, o le tofiga na fai e le Palemene, le Afioga i le Fofoga Fetalai, o le sao lea, Galumalemana? O le tofiga faa-Palemene, ia aua o tatou ua tatou alu i faiga faa-Vaega Faaupufai. O le Vaega Faaupufai o la e tu i le foe e taitaia le Malo, ia ma le Vaega Faaupufai e silia i le toavalu sui faipule ua aloaia o le Itu Agai, ia o le Vaega Faaupufai lena e agaia le Faigamalo, ma e i ai foi ma le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai o le Itu Agai. Ia, a o le uiga o lau fesili lea e fai atu foi, o le suiga lea ua i nei o le Vaega Faaupufai a le i totonu o le Palemene, o le faaiuga na fai i totonu o le Palemene, ae le o i totonu o le lotoifale o le faafaletui o le HRPP. O le sao lea? A. Sao lelei, o le, e pei ona fai atu o le tofiga o le Taitai o le Itu Agai, ia, o le tofiga faa-Palemene, ma o lo o aiaia foi i Tulafono Tumau a le Maota. O le mafuaaga foi lena na faamanino ai e le Taitaifono o le Komiti lea sa feagai ma le tagofia o le teuteuga, ua mafua ai ona faia teuteuga, ma e le na o le taimi la lenei, o le lumanai, ia o le tulaga lea o le a i ai pe a faapea e faamalolo le tumau ia se Taitai o le Itu Agai ae 6 masina po o sili atu. Galumalemana Tumau lava la le tofiga i fafo mai o le Palemene i totonu o le Pati Faaupufai, o le Taitai o le Pati. Ae a oo loa i totonu o fonotaga faa-Palemene ia ma galuega faa-Palemene, ia ona taitai lea o le Itu Agai o le Sui Taitai. Lau Afioga Galumalemana, e lelei fesili atu pea i le vaega lea. Na ou maua nei i le taeao, e i ai le tusi mai le Afioga i le Fofoga Fetalai e faamanino ai nisi o tuuaiga agai i le suiga lea o le Taitai o le Itu Agai i totonu o le Palemene lea e pei ona i ai lea talatalanoa ai nei i le taeao. Ia, o le tusi lena, o le a faalautele atu se finagalo o le Fofoga Fetalai i tatou tala o lenei aso. Ae o le agaga o le tusi e faasao ai nisi o lafoga foi a le Taitai o le Itu Agai o lo o faamalolo le tumau, le Susuga ia Tuilaepa, i se feiloaiga ma tusitala i le faaiuga o le vaiaso lea na tea nei. Lea sa ia tuuaia ai ia le Fofoga Fetalai pei o lea e faatonu atu e se Minisita o le Kapeneta. Ia, a o lea ua faamanino mai e le Fofoga Fetalai o lo o manino ai i alaata foi nei e faasalalau ai le fono, e le gata i luga o le api o foliga, ia a o le ala atu foi i tau televise a le Malo i Samoa o lo o faapena ona maimoaina ai taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E leai ni tulaga faapea sa i ai. Ok, lelei, ese mai le tulaga lea o lea ua faailoa le aso e faaulu ai ia sui faatu mo le palota laitiiti a Vaimauga 3, Galuemalemala. Taeao, o taeao le aso Tofi lea taeao pe a aulia, ia e amata ai ona faaulu atu ia suafa foi o sui faatu mo le faiga filifiliga a Vaimauga 3. O taeao la e faaulu atu ai, ae aso Faraile, ona tapunia lea o le faauluina o suafa. O lona uiga, tatou te iloa uma la i vaiaso nei, ia po o ai lea sui tauva, ia ma le pati lea la a tauva ai, ia o ai foi nisi sui tauva o le a faapena ona sauni e taufetuli faatutoatasi. Malo faafetai. A o tai ai i le vaega lea, o le a lau tau faafofoga ma lau silasila o tau ataata mai nisi o sui na maua nisi lipoti online, o i ai le sui a le FAST ua mautu mai se tasi o tamaitai, o la lau oe tau faafofoga nei i Samoa? Ia, tau maua foi lau faalogo i nei i le tatou atunuu e toatasi lava le sui tauva, a la faafofoga e tatou tala o le aso, ia po o ai le sui tauva lena a le Vaega Faaupufai o lo o tu i le foe, ia aua e le i manino mai po o ai ni sui, a o ai foi se sui mo le isi pati faaupufai. Ia e pei lava ona fai atu Tavaai ma le faafogafoga a le atunuu. Tatou te tau matemate lava foi ma tatou matamata i le api o foliga ma tala feaveai solo. Ae faatoa mautu ai le Aso Faraile pe a tapuni le faauluina atu o suafa o sui faatu. Ok, lelei, o lea ua maua ua i Samoa ia sui tauva uma mo le Miss Pacific Islands, Galumalemana? Ia, taunuu manuia uma mai i le faaiuga o le vaiaso. Lea na malaga foi, o se tauvaga tausala lea o le Pasefika muamua foi ua i ai se polokalame e malaga i Savaii tamaitai. Lea sa i ai i Savaii i le aso Gafua ma le aso Lua toe taliu mai i Apia ananafi. Ia tele foi nisi o polokalame sa faatino i Savaii. Ia masia foi nisi o nofoaga i le tatou motu tele i Salafai. O le aso la, ia, e i ai foi polokalame ua faatulaga mo tausala o le a faapena ona sauni i le sailia o le pale o le Pasefika. Ok, lelei, tatou tala mai Samoa le tala valu i le taeao nei, o a nisi o tala o le a faalautele mo le faafofoga mai le atunuu, faamolemole, Galumalemana. Ia, toatasi le sui faatu o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea ua manino mai o le a tauva i le palota laitiiti a le Vaimauga 3. O lea ua faamuta le tumau le taimi galue o le Ofisa Sili o le Pulega o le Matagaluega o Alamanuia, Pisinisi ma Leipa, faamalolo le tumau ai foi se tasi o Ofisa Lagolago. Ua faasao e le Fofoga Fetalai tuuaiga a Tuilaepa o lo o faatonutonu e se Minisita lana galuega. O lea ua faafalepuipui ina ua ioe ia Sealii Talavou i le amataga foi o galuega a le Faamasinoga o lenei tausaga fou. Ia, ma ua faamoemoe afea e tausala o le pale o le Pasefika i le nofoaga foi o tama ma tinā matutua i Mapuifagalele i le aso. Malo faafetai faalautele o tatou tala mana pe a tala valu i le taeao nei, e a manuia mai le tau nei taeao i Samoa. O lea e i ai fautuaga o timuga mamafa o le tatou atunuu. Faamalumalu foi le taeao e le o faapena ona oso ae le mata o le la. Ia, na foi maua na i ai timuga i lena itu o le o le lalolagi o lo outou alaala ai. Ia, atonu a uiga ia o le tau e taamilomilo mai le amataga o lenei tausaga. Lai, Galumalemana faafetai tele mo lenei taeao, manuia faiva o lenei aso Lulu. Ia, manuia foi galuega i lau susuga. Le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipe o Tagavaia ma le otootoga nei vaega taua lena mo tatou lenei foi taeao fou.